Mi ta enfoká riba klima, spesialmente e impakto di kalor ekstremo riba nos islanan. Anto, ta hasi un análisis di imágennan ku ta bin di satellite di 2003 te ku 2024 den e temporada mas kalor pa kada isla. Anto, e mapa ku bo ta haña tambe ta un mapa ku tin diferente koló riba dje. E ta partí den barionan. Anto, bo ta wak ku sierto barionan por bira mas kalor ku otro barionan. I asina ei bo ta haña impreshon di kon kalor ekstremo ta distribuí rònt di e isla. I dor ku nos ta bai den pasado, desde 2003 te ku 2024, bo por mira kon kada aña tin diferensianan. I asina ei nos ta krea un tipo di time series. Awor, pa nos ta importante pa hasi e proyekto aki pasobra nos tin hopi falta di tipo di dato asina aki riba nos islanan den Karibe Hulandes. Anto, dor ku esaki semper a wòrdu dokumentá, tin falta di data, nos ta kier hasi krea un database ku ta aksesibel na un i tur, ku por tuma desishon, sea den salubridat, den edukashon, den maneho, infrastruktura, pa usa e data pa asina krea mihó maneho, pero tambe tuma mihó desishon den kon nos ta invertí plaka pa asina por adaptá na kalor ekstremo. Ademas, pa nos ta hopi importante ku nos ta papia ku hendenan ku ta spesialmente vulnerabel den nos komunidatnan na e kalor ekstremo aki. Esei ta generalmente, internashonalmente ta aseptá ku esakinan ta hende grandi, hende mayó di edat, ariba di 65 aña, hendenan ku un malesa króniko i muchanan bou di 5 aña di edat. Pero, klaro, esei ta den paisnan europeo unda semper friu. Anto, ora nos ta wak kon na Aruba, por ehèmpel, bo tin hendenan ta traha pafó, den watersport nan ta traha pafó henter dia, kant'i kaminda nan ta traha pafó henter dia. Deportistanan ta pafó pa ehersé nan deporte ora nan tin kompetensia. Anto, nan ta eigenlijk eksponé nan mes na kalor ekstremo. I nos ta kier elevá nan stèm i haña sa kiko ta nan persepshon di kon e kalor aki ta afektá nan bida, nan salú.